Үтүө киэһэнэн, сэргэх көрсүһүүнэн күндү Инстаграм нөҥүө биһигини көрө олорор дьоммут-сэргэбит ол курдук. Өссө төгүл бу өрөбүллэргэ биһиги эһиэхэ тоҥсуйаммыт телефөҥҥүтүгэр, телевизоргитигэр Инстаграм нөҥүө ыалдьыт буолан кэллибит. Ол курдук бу күнтэн саҕалаан Тымныы оройо культура киинэ пандемиянан сибээстээн ДК Полюс Холода Инстаграм страницатыгар Эһигини аралдьытар араас биэриилэри бэлэмнии сылдьар. Ол биэриилэртэн, ол бырайыактан биирдэстэринэн эһиги бүгүн көрө олороҕут. Ол курдук, Тымныы оройо культура дьиэтин көҕүлээһининэн Өймөкөөн оройуона тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүнэн Хайа туох сонун диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Ол курдук бүгүҥҥү киэһэ ыытааччыта эһигини кытта бииргэ буолуоҕум мин Айар Старков. Онтон санатыым этэ Инстаграм нөҥүө эһиннэ аллара боппуруостаргытын биэрдэххитинэ биһиги хайаан даҕаны интэриэһинэй боппуруос диэбиппитин бүгүҥҥү киэһэ ыалдьытыттан ыйытыахпыт уонна эһиги телефон нөҥүө кылгас нүөмэринэн 25 3 65 нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит эмиэ ыйытыыларгытын хоруй биэриэххитин сөп. Биһиги онно хайаан даҕаны геройбутуттан ыйыталаһыахпыт. Онтон күндү доҕоттор, бүгүн миэхэ ыалдьыттыы кэллэ элбэх ырыа автора, кэрэ көстүүлэри хаартыскаҕа түһэрэн элбэх дьон биһирэбилин ылбыт Чысхаан оҕонньор оруолун толорооччу Семен Сивцев Өймөкөөн Сэмэнэ. Дьэ, Семен, мин ыҥырыыбын ылынаҥҥын, бүгүн быыс-арыт булаҥҥын кэлбиккэр биһиги Тымныы оройо культура дьиэтин үлэһиттэрин ааттарыттан эһиэхэ муҥура суох махталбытын тиэрдэбит. Уонна тутатына бастакы боппуруоспутугар киирэбит. Дьэ эрэ, Хэмэн, хайа туох сонун? Оттон бастатан бу үтүө киэһэ буолуохтун. Оттон барыта этэҥҥэ буоллаҕа. Сөп, онтон бу манна биһиэхэ куораттан эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар. Бэйэн тускунан, дьиэ кэргэнин туһунан сырдатан ааһаргар көрдөһөбүн. Оттон бэйэм маннааҕы киһи буолла. Төлөкөй мөкө дьонум өбүгэлэрим барамантан төрөөбүт ууһаабыт дьон буолар. Кэргэним Борускуобуйа Иннокентьевна Сивцева диэн оҕо иитээччитин үлэһитэ, үс оҕолоохпут, улахаммыт Эрчимэн, көмүс үлэһитэ, улахан кыыспыт Нарыйа ДК уус ньара үлэһитэ, уонна кыра кыыспыт Сардаана устудьуон. Сөп, Нарыйалаах иҥин ньара нөҥүө көрө олороллоро буолуо диэн эрэнэбит. Сөп, онтон Эйиэхэ бу ырыа айаргар иэйии дьоҥҥо холобура утуйа сытар дьоҥҥо утуйа сытаары сытар дьоҥҥо иэйиилэрэ киирээччи эбэтэр ким эрэ хайдах үлэлии сырыттаҕына кимиэхэ эрэ чуумпуга киирэр эйиэхэ иэйии хайдах киирэрий? Миэнэ туоҕа кэлин били ырыа диэки наһаа хайаабаппын, охтубаппын билигин уһаан өттү сылдьар буоламмын а то урут ырыа үөрэрдэхпинэ Эмискэ үөрдэхпинэ дуу, туора күүстээх киирдэҕинэ, түһээн даҕаны дьэ оннук курдук кэлэр этэ. Сөп. Ана киһи оҥоро сатаан оннук наһаа улаханнык киирбэт быһыылаах. Бэйэтэ кэллээ кэлэр. Олордум да бүгүн ырыа айабын диэн баран олордоххо табыллыбат диэн. Миэхэ оннук уох этэ. Сөп. Инстаграмҥа вопростар киирдилэр дуу баһаалыста. Уонна бу соторутааҕыта скверин оҥоһуллубута, ол туһунан эмиэ хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит мантан киэһэ. Онтон бүттүүн дьон эн куоласкын, эт куоласкынан ыллыыргын кэтэһэ олорор буолуохтаах. Онон дьоммутун үөрдэ таарыйа биир ырыаны бэлэх уунан ааһаргар көрдөһөбүт. Күндү доҕоттор, Инстаграм нөҥүө боппуруостаргытын биэрэн иһин, биһиги хайаан даҕаны ыйытыахпыт. Бастакы ырыабын буоллаҕына ким Любомир Кондаков тылларыгар уонна мелодиятыгар саҥардыы тыллыбыт сибэкки диэн ырыаны иһитиннэриэм. Тапталтан талбарбыт хап-хара чобулхай хараххынан Мин диэки дьоллоохтук эрэнэр. Сымнаҕас салгыҥҥа сөтүөлэнэ Саҥардыы тыллыбыт күн сирин киэргэтэр мин сибэкки Көтүччэ көппөккө оргуйду хамсаныр кыталыгын Сарсыарда дьыбарга уйдарар куоластаах күөрэгэйим Куотуохча куоппакка кырдалга тэлээрэр үрүмэччи Тапталга бэриммит симиктик мичээрдиир уостаргынан Оргуйдук ууругун аймаммыт сүрэхпин уоскутаҕын Олустук даҕаны эйигин таптыыбын доҕоччугум Дьиҥнээхтик эрэннэн олохпун түстээбит тапталлааҕым Саҥардыы тыллыбыт күн сирин киэргэтэр мин сибэкким Көтүөхчэ көппөккө оргуйду хамсанар кыталыгым Сарсыарда дьыбарга уйдарар куоластаах күөрэгэйим Куотуохча куоппакка кырдалга тэлээрэр үрүмэччи Дохсун олохтун эйиэхэ манна Инстаграм нөҥүө эҕэрдэ диэн сурук бөҕө кэлэ турар үһү. Көрөөччүбүт өссө да элбии турар быһыылаах. Онтон билигин биһиги иккис түһүмэхпитигэр киириэххэйин. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн. Сөп, мин бу Инстаграмҥа да буоллун, хаартыскаҕа түһэриинэн бу хаһааҥҥыттан маннык дьарыктанар буоллун? Уонна бу туох санааттан хаартыскаҕа түһэриэххин баҕар? Хаартыскаҕа түһэрэ дьарыктаммытым ыраатта ити 2013 сыллаахтан аҕала. Кыра-кыралаан хаҥа аппарат ылыммытым, онтон ыла дьэ. А так туох буолла, оҕо өйдөөхпүнэ, оҕурдахпиттэн туга баҕа санаам этэ. Урут оскуола үөрэнэ сырыттахпына кылаанай тугум, классуругум была. Уйбан Евгений Петрович дьарыктыыр этэ туох кааскаҕа фотодел диэн куруһуоктаах этэ. Онно эмиэ аҕыйахта сылдьан ааспытым. Ол онтон аҕалаан дьэ кэнники оҕолор Хартымыл оҕолоро элбэх буоламмыт биһиги көлүөнэ буоллаа дии. Дьэ бэйэбэ кааска түһэ араастаан түһэ таһаараа оонньуур буолар этибит. Онно үрдээ үчүгэй туох курдуга били бэйэм бэчээттииргэ, проявкалыырга дии туора магия курдук үрдээ үчүгэй маннык кааска бэйэтэ таххан кэлэр интэриэһинэй баайы буолар этэ. Уолаттар бары мустаммыт ити биссэлээҕинээн игин биһиги диэбитигэр үрдээх үчүгдүк хайыыр этибит. Билиэм атаара эбиппит били быһанаатахха илэ санаатахпына. Уонна мин ол оҕо иһиллэмминнаар айылҕана хааскаа түөрөхпүн баҕарар этим. Онто кэннигэн туйбун хайааммын уруйдуур да буолбутум. Ол кэнниттэн кэлин ити 2010 сыллаахтан ыла дьэ дьиҥ оҕо эрдээҕи баҕа дьэ толордум дьаһаныыбын. Аны үрдээх үчүгэй бу айылҕаны кытта алтыһан айылҕан диэн туох буолла бэйэтэ туспа худуоһунньук ол ону кытта тэҥҥэ үлэлэһэр курдук кини оҥорон биэрбитин дьоҥҥо сөпкө көрөнгүн оннук хайаан биэрэҕин көстүүтүн хөп түбэһиннэрэ түһэрэн биэрэр буоллаҕа Бэйэҥ көрүүгүнэн. Сөп, онтон бу эн галереялары, фотовыставкаларга сылдьаҕын. Холобура, бу Москваҕа аҕыйах сыллааҕыта бара сылдьыбыппыт тэҥҥэ. Онно эмиэ республикабыт президенэ кытта бастакы президенэ кэлэн көрбүтэ. Онно дьэ туох диэбиттэрэ эйиэхэ бу Москваҕа бара сырыттахпына? Ол эмиэ биир көрүдьүөстээх курдук этэ. Били выставка буола турар буоллаа дии. Ону Михаил Ефимович киирэн баран көрөн били муус оҥоһуктарын баалла дии. Ону көрөн туран туран баран оҥорбуттар. Онтон иккис кииҥҥэ тиийэн баран көрө көрө оҥорбуттар. Аны бу ити айылҕа бэйэтэ оҥорор киинэ диир буолла. Ким Гусева Татьяна Владимировна кини эмиэ тэҥҥэ сылдьыбыта дии арыаллаһан. Аны бу ити айылҕа бэйэтэ өрүс бэйэтин оҥорор диэн. Оох туох тэйэн хаалбыт үһүс кэлиэм эмиэ оҥорбуттар. Олох итэҕэйбэт. Олох итэҕэйбэт. Дигэр ол айылҕа бэйэтэ оннук чочуйан араастаан оҥорор буоллаа дии. Ол бириэмэҕэ эн чысхаанын таҥаһын кэтэн бараҥҥын хаартыскаҕа түһэ сылдьыбытыҥ да? Оттон дьиҥэринэ дэниллибэт. Чысхаан брендин туга үлэһит, хайдыытын үлэлииргэ. Чысхаан я чысхаан. Сөп. Бу уруһуйун туһунан киириэхханы. Уруһуйум туһунан оттон 84 сыллаахха ахсыс кылаас кэнниттэн куоракка Якуга үөрэнэ киирбитим. Үрдээх учууталга Түбэһэммин Александра Самсоновна Иннокентьевилиин билигин да билсэбит. Билигин да үһүбэһитим кини миэхэ Осена түөрт сыл үрдөөчү оҕолорго, оҕолору кытта үрдөөчү үчүгэй учууталларга, коллективка түбэһэммин наһаа үчүгэй сылдьыбыт. Үөрэммитим. Маны билигин холобура бэйэм талааммын таһаарарбар, оҥоһуктарбар, ити тааскыбар буоллун, туохха барытыгар ол онтон хайаабытай. Основата онно олук онно охсулунна, уурулунна. Ол онтон тирэнэн билиэннэ үлэлиир санаатахпына. Ону улаан өйдөөһаам өйдөөһаам философията диэн маннык буолар. Олоҕу биирдиилээн манна детально көрбөккө уорса хартыына көрөбүт. Оччоҕуна уорса хартыына, уорса балаһыанньа барыта көстөн кэлэр дии. Туохха ханна баай үлэҕэ-хамнаска да буоллун, туохха ити бу айар тутар үлэҕэ да буоллун барыта оннук эбит. Сөп. Антон салгыы ырыата истэн ааһыахха. Билигин ыллыыр ырыам ити устудьуоннуу сылдьан элбэхтэ ыллаабыт ырыаларбытта биир ыллыым Сибэкки угун төрүтүттэн ылан истиҥник саныы доҕорбор куну эн биһикки эккиэби дьоро киэһэҕэ чуумпуга эн биһикки иккиэби дьоро киэһэҕэ чуумпуга Кынаттаах буолуо, ол аттаах буолуо, оччоҕо өрүү аттыгар буолуо, эн эбиги эккиэбит дьоро киэһэҕэ чуумпуга эн биһиги экиэбит дьоро киэһэҕэ чуумпуга. Сөп, манна боппуруос бөҕөтө кутулла турар. Айар киэһэтин оҥоруо дуо диэбиттэр. Оттон оҥоруохха сөп буолла эрэ. Пандемия бүттэҕинэ. Сөп уонна өссө биир интэриэһинэй баҕай вопрос биэрбиттэр. Бу бэйэн талааҥҥыттан оҕолорун, оҕолоргор тугу тиэппиккиний диэн. Оттон оҕолорум дьиҥэр ыллахха үһүөн уруйдьуттар буолла. Ити уолум даҕаны сүрдээх уруйдуур. Угунан баран биллэрбэттэр кинилэр. Ким кыра кыыһым үрдээн хайы билигин. Нарыйам даҕаны эмиэ эмиэ сүдүр. Ыллыыр даҕаны Нарыйа. даҕаны. Оннук. Сөп уонна кэлин тоҕо ырыа айбат буоллай диэбиттэр. Мин билигин туохха аһыллыбын атын тема диэбит курдук. Уопсайынан ити тугунаан кэлэр быһыылаах. Сорох дьоннор ырыаҕа бастаан ырыа айа сылдьаллар дии. Мин буоллаҕына биир ханнык эрэ аҕыйах сыл ча уонча сыл иһигэр дуу, хас эрэ кэттиккэ оннук ырыаҕа ырыа айааһыныгар, ыллааһыҥҥа оннук киирэн хаалбыппын. Онтон кэнники уону киирэн хаалабын. Билигин уонча хаан тиимата киирэн хаалбытым. Дьэ оннук курдук туохтардаах бэйэтэ кэрчиктэрдээх. Оля оноон баран хаалабын. Сөп, онон сирдэтин оччотугар махтал скверигэр киириэххэ. Дьэ бу бастакы хардыытыттан бу арыллыар дылы хайдах этэй сырдатан ааһар. Ити махтал скверэ өссө өрдөөҕүтүй оҕо эрдэхпинэ ити эбэлэрбит даҕаны ийэкэлэн ийэбин ийэм да арахсан даҕаны үрдэ элбэхтэ кэпсииллэр да бу Өммөкөөн дьонун сэргэтин былыр Аҕа дойду сэриитин саҕана хоргуйууттан куобах быыһаабыта диэн. Ити оҕо эрдэхпитэ истэ улааппытым. Онтон кэлин тоҕуону сылларга ити армияттан кэлэн бараммын туох анаа киирбитэ эмиэ. Ийэм үрдээччи кэпсээн санааны кэпсээн ааспыта. Ол кэпсээн кэнниттэн бу куобахха уопсайынан мэҥэ бэлиэ туруон наада эбит өйдөбүнньүк бэлиэ. Махтана, холобур бу айылҕа биэтин өрөй, дьоммут өрөйбүтэ диэн. Ол санаа киирбитэ уонна дьон хайдах оҥоробун диэн толкуйга түспүтүн гынан баран араастаан оннук эскииһи оҥорон көрдүм да хайдара не то хайдара итэҕэс курдук этэ. Ото кэлин былырыын кырдьаҕас эдьиийдэрбэр киирэн чэйдии олорон эмиэ ийэм эй аҕам эдьиийэ улахан эдьиийэ Мария Ивановна кытта сэһэргэһэ олорон онно кэпсээбитим хайдах ол сэрии саҕана эһээбит били булчут буолан кубок бөҕөтө үгэн кэлэри аҕалар буолла бултаан ону ийэлэрэ оҕолор тута-тута ыалларынан сүүрэллэр эбит түҥэтэллэр эбит дьоҥҥо онтон ол истэ олороммун эмискэ булчут буолар үскээн уон харааза хайа толкуйдаан ээ бу сылдьар эбит диэммин онтон онтон хайааммыт эскиини чаас кэлээт оҥорон кээспитим дьоннук оҥоһуллан таҕыста ити. Сөп, манна эн бэйэҥ соҕотоҕун үлэлээбэтэҕин буолуо кимнээх көмөлөспүттэрэ дьэ уонна тугунан туохха? Ото бу идиэйэбин аймахтарбар эттэҕим дии. Баһаккаларынан, тооһуйдарынан маннык тема баар. Хайыахха дии көмөлөөн оҥорукка хачча бырахса материалларын баран дии. Бары хараадьа көмөлөспүттэрэ. Иннигин өйдөсүдүк чэпчэки баайата бары материал барта кэлэн хаалбыта. Томтортон быраатын биичэ өйдөсү тэрийэн барыта туох баар арматуратын тугун барытын тэрийэн аҕалан дьиэбэр аҕала сүөкээн ааспыт. Сонтон аҕалаан үлэлээн киирэн барыппыт. Спартак көмөлөспүтэ быраатым. Амуһап Оттон кэлин эмиэ үлэбит бүтүүтэ аҕана эмиэ доҕорум Леонид Кондаков көмөлөспүтэ. Спартак эмиэ кэлэн кыттыспыта инньэ гынан өйдөсүйдэ оҥорон Төһө эрэ оҥоһулунна дьэрэ? Атака иһин туох дьиҥ үлэтинэн аахтахха балтараайым буолуо. Угула мин били уһатан били оттуубу онно дьэ манна дьэ биннэ уһатан уһатан дьиҥэр хайын хагалаатаҕым дьэ хайын эрдэ онно күһүн дьэ бүтэрэн илигэ хидэрэн туруордахпыт ол аһыллыыта үрдээх үрдүк ааспыта манна өссө галабаабыт бэйэбит аҕабаалык эмиэ Павел Ильинович туох тротуарнай плитка биэрэн үрдээх үрдүк өйөөн көмөлөстө онно эмиэ киниэхэ эмиэ үрдүк олоххо махтал көмөлөспүт товар бу аймахтар бар эмиэ баралар үрдүк олоххо махтал биһи бу ытык иэспит буолла билин манна олорор билин кэпсии кэпсээннээх дьоннор биһи эһэлэрбит абаҕаларбыт кинилэр үтүөлэригэр кинилэр туохтарыгар илдьиттэрин тиэрдээччи биһи буоллахпыт кэлэр көлүөнэ. Ол иһинник мэҕэбэл оҥоһулунна билин туға манна турбутай бу туу ханааттан турбутай диэн дьоннорго кэлэнин биир бу ыччакка төбө түө хаалан хаалар. Киһи биһиргэ махталынан тапталынан олоруохтаах буолла. Сөп уонна бу туох памятник оҥорор уонна бу маһынан уһанар туох уратылааҕый? Онтон уратыта диэн этим материаллар ураты буллаа дии. Муус эмиэ оннук. Материал материаллар ураты. А так уонна ууска инник туох сыһыаннаах мен барытын оҥорор буолла. А так материалын уонна технологиятын билиэххэ наада буолла дии. Оннук. Эн бу мууска, маска бастаан оҥордоҕун дии. Оннук уһанан, саҕалааҥҥын кэм чэпчэки соҕустук табылынна диэххэ наада да? Тону иһин базовай билиилээх буоламмын үөрэҕим да өттүнэн уонна ол уонар уонар чочуйар оҥорор буоламмын илиим атаҕым барар буоллар хараҕым көрөр оннук. Сөп уонна бу памятник кэнниттэн эмиэ өссө туох балааннааххыный? Өссө туох эмит ураты маннык памятник эмиэ бэлиэ? Отон дьиҥэр киһи эппэк гынан баран Санаа киэҥ буолла. Былаана элбэх. Маны именно манна манна оҥоруом диэн эппэппин гынан баран туохтар бааллар. Өй-санаа баар, идеялар бааллар. Сөп, манна бу талааҥҥын ыччакка тиэрдэрин буоллар диэн эппиттэр. Манна эмиэ класс чаас дуу, кружок оҥорон дуу, оннук былааннар киирэ сылдьыбыттара дуу бааллар? Оннук былааннара бааллара бааллар. Бүгүн ити оскуоланы кытта тэҥҥэ үлэлэһии. Онно эмиэ туора үлэлиир киһи үлэлэһэр буллахха эмиэ туора хамнаска, туохха хайыыр гына сылдьыха буолла дии. Сөп. Иэйии хайдах киирэрий диэн боппуруоска эппиэттээбитэ. Билигин салгыы үһүс ырыабытын истиэххэ. Үһүс ырыабыт буоллаҕына эмиэ оҕо оҕо сылдьан элбэхтэ истибит ырыам Харатыҥ кулубар ким ким ыллыырын өйдүүбүт Насиса Егоровна Амосова Владимир Хабаска ырыатын Түүл диэн ырыаны. Үчүгэй да түүлү мини бөлүн түһэтим, үйэбэри бу маннык мини түһүлигим. Этэрбин арай мин эригиппитэбиппин әлле кутабалы элиңде болуппун эдэрбин арай мин эригиппитэбиппин әлле кутабалы элиңде болуппун. Күн уата күөх оттоох хонуунан сүүрэбин, күүскэ да, күүскэ да сүрэҕим тэбиэлиир ол күнүм кириэҕэ билигин да ыраах уйдара турарын көрүөххэ кэрэтин ол күнүм кириэҕэ билигин да ыраах уйдара турарын көрүөххэ кэрэтин. Үчүгэй да түүлү мини бөлүн түһэтин, үйэбэһи уманнык мини түһүлигин. Эдэрбин арай мин эригиппитэбиппин эле кутабам, элиңнес буолбутун эдэрбин арай мин эригиппитэбиппин эле кутабалы, элиңнес буолбуппун. Hey! Наһаа үчүгэй. Сөп билигин салгыы Чысхааҥҥа киириэххэ. Дьэ бу Чысхаан брендынан сири, Сибиири кэрийэн ханна-ханна сырыттыҥ? Оттон Чысхаан буоллаҕына туох буолла? Основном ити холобура буһа хайырын ылан көрдөххө туох диэн проект үлэлии сылдьыбыта «Путешествие Чысхаана по республике» диэн. Ити ким Неустроева Саргылана Александровна проега кини проегынан тугунаах диэбит эбээ. Мастати Амма хүннүнэн Чурапчы, Таатта, Хаҥалас, Уус Алдан. Ити центральнай улуустары уонна Бүлүү бөлөх улуустарын почти барытын кэрийдибит. Өлүөхүмэҕэ баран диэбиппит туохха эрэ хоту эрэ сылдьыбыппыт быһыылаах. Ата хоту Чысхаанынан, Дьааҥынан, Муоманан сырыттыбыт. Оттон Россия иһигэр буоллаҕына выставкаларга в основном барааччыбыт туохха арааһынай туризм выставкаларыгар, буһа хаһыырын күннэригэр, Дед Мороз төрөөбүт күнүгэр ити Великий Устюгунан игин Ханты-Мансийскайынан сылдьыбыппыт, Москваҕа иһин балайда хаста эмэ баран кэллибит, Истра куоратынан. Уонна кыраныыссатааҕар булатын основной Кытай диэки. Кытайга түөртэ баран кэлбиппит, эмиэ международный выставкалар буолаллар. Уонна Казахстаҥҥа баран кэлбиппит кэнник курдук. Сөп, бу Чысхаанныы сылдьан кини пластикатын, кини куолаһын төһөр үөрэттиҥ? Төмө анал артыыс буолбатах буолла. Хайда ханааппын хаҥаран дьыбытын. Ону осойнаан Чысхаанын булан аһан тириэнэй образ буолла. Кини били өйбүн аһанаабынан ол темаҕа сылдьар буоламмын иһин толкуйдуубун быһыылаах. Ол иһин хайдах хаҥарыахтаахпын иһин иһин торумнатабын быһыылаах. Ону биирдэ санаан көрдөххө, тысхаанньа киһи киһини бэйэтин халайар бу үлэлии сылдьар киһини. Кини халгыны олорустун даҕаны оччо туох да кырдьаҕас. Биир татымҥа киирэҕин дуу хайдах дуу дьэ. Үрдэ интэриэһинэй. Уопсайынан Чысхаан мин санаабар бу аныгы киһиэхэ сир киһитигэр дьиппуола кэлбит уобарас. Кини буоллаҕына бу туга туох экология өттүнэн кэлэр буолла. Тымныы диэн холобура аан дойдуну икки күүс тутан турар. Тымныы уонна сылаас. Физика да уонна диир. Айакуус айылҕаны оннук туох барыта икки өрүттээх, ол икки өрүт иккиэн тэҥҥэ туран тураллар. Ону холобура аныгы киһи билиҥҥи аныгы киһи тымныы туһунан эмиэ санаатын ууруохтаах, толкуйдуохтаах, тымныыны хаҥалыы көрүөхтээх. Бу биир биир олоҕун эмиэ тымныы тутан турдаҕа холобура. Бу полюстар иккиннэри аан дойду үөһүн тутан турар тымныы. Холобура, бу тымныы тилээн хааллаҕына иһит дойду барыта ууга барарын билэр. Аны билиҥҥи учуонайдар быһаарыыларынан эмиэ антропогеннай туох дии, ириэрээһин бара турар глобальное потепление диэн. Ол эмиэ киһи ол дьайыытыттан таххар буоллаҕа. Ол киһи тымныыны харыстыахтаах, айылҕаны харыстыахтаах. Уопсайынан бу иһит биһинэ тыыннаах диэн өйдөбүлгэ кэлиэхтээх. Тыыннаах бэйэтэ организм курдук көрүөхтээх. Оччо биирдэ Ол иһин аны киһиэхэ бу дьысхаан нөҥүө дьысхаан айылҕаны харыстааһыҥҥа үлэлэһэр оҕолору кытта үлэлэһэригэр игин үрдэ киэҥ туох баар дьиҥэр площадка буолар. Бу мөлбөх үлэ таххан барыыны. Сөп, онтон бу Россия иһигэр да буоллун, тас да дойдуга таххар буоллун, эн чысхаанын таҥаһын илдьэ сылдьаҕын, бу көмпүүтэринэн ааһар. Оннооҕор Москваҕа баран истэхпинэ тайаххын, хлопушка дуо диэн ыйыппыттара. Оннук туох боппуруостары киһи тас дойдуга Россия иһигэр портан көтөрүгэр туох ыарахаттары көрсөрүй? Интириэһиргииллэр дуу, туох боппуруоһу ыйыталларый? Оттон туох булла? Бастатан дьэ чемодааммытын туох дииллэр? Не, не стандартный. Бэйэм оҥорбут буоламмын лохха маайа буолла. Буойаһынан тойон эмиэ эрэйдээх баҕайы эбит. Били стандарт гына оҥоро наада быһыылаах. Чэ уопсайынан туох диэххэ Это Олимпиадаҕа да үлэлии барарбытыгар эмиэ Сочига туох бөҕөтүн киирэн ааһар буоллаҕым, хаста кордуон ааһар. Ол ол бэрэбиэркэлээһинигэр эмиэ эрэй бөҕө этэ. Тыыннэллэ маттеллэ хата үрдээһин аһаран аһаран хас хас күтүөт күн үлэлээн кэлбит үлэлээн антах уонна иһин үрдээтим уонна туох диэххэ уопсайынан дьон эргиир уобараһа ылынар уобараһа үрдээх күүстээх уобарас. Сөп, онтон бу чысхаанныырын тухары туох ыарахаттар баалларый? Таннарга дуу или порт ааһарга дуу инник туох эмит бэйэҥ санааҕар? Ырахан диэн холобура мин ыхпар туох буолла бу күүстээх өйөбүл наада буоллаах үлэлииргэ хамныырга туора спонсорскай туохтуу холобура наар ыраах айаҥҥа туох курдук сылдьаҕын хаччы тиийбэт хайдах эрэ дьоннук кырыымчык тыгыллаан ол эрэ эрэйдээх уоннааҕыта үчүгэй Уоннааҕыта үчүгэй. Сөп. Онтон хаартыскаларгын хантан булан көрүөхпүтүн сөбүй диэн ыйыппыттар. Оттон хаартыска инстаграмҥа туохтаахпын бэйэм галереялаахпын онно ол хайхаппыла ссылкатын ытыхыбыла. Аха. Сөп. Кинигэ тахсыа дуо диэбиттэр. Билигин улууспут 100 сылынан анаан бу улуус фотоальбом таһаарар. Оҥотторо били электроннай вариана почти бүттэҕэ буолара. Онтон бэчээккэ барыахтаах, үргүлдьү. Бу ахсынньыга тахыахтаах. 214 страницалаах, үрдэ үчүгэй подарочнай дизайннаах, бэйэтэ халыҥ кэмбиэрдээх, үрдээбэт, наанабар бэрт интэриэһинэй альбом таххара буолар. Онно ол альбомҥа өссө бу Өймөкөөн олохтоохторо. Бэйэлэрэ уонна Өймөкөөн туһунан суруйбут бу атын да дойду поэттара хоһоонноро киирдилэр онно. Нууччалыы сахалыы. Онон сүрдээх сэргэх туох булара буолар. Быйыл таххар. Быйыл таххар. Сөп. Хайаан даҕаны кэтиэхпит. Эн айбыт ырыаларгын биһи даллааччыбыт мин эн үс ырыаҕын көрдөһөн ааттаһан ылан турардаахпын. Өссө кимнээх ыллыылларый эн ырыаларгын? Оттон мин ырыаларым туох наһаа киһи былдьаспат ырыалара гынаммын ким ыллыыр дьылда Антон Иванов сарсыардааҕы күн уонна Дима Винокуров таһаарбыт этэ да бу соторутааҕыта эмиэ Шепелев диэн этэ дуо хаама дьылын билэрим булла Аа, сөп. Уонна уонна бэйэбит уолаттар бырааттарым бэйэтин Хэмэн Хиксэ ырыалара радиоҕа бэйэн ыллыыр толоругар эмиэ бааллар дии. Бааллар. Аха. Сөп. Уонна салгыы баран иһиэххэйин. Эн музыканан, ырыанан эрэ дьарыктаммаккаҕын өссө туойаҕын, оһуохайдыыгын, хомустуугун дуо? Диэн. Э, тону туох хоҕотох буллахпына туойабын. Дьон истибэтигэр. Дьон истибэтигэр. Айаннаан иһэммин мотуорка аайы. Сөп. Оттон хомус? Хомуһу тардааччыбын. Оһуохай этэҕин? Оһуохайы биирдэ эмит быһалаах. Дьон истибэтигэр. Сөп. Онтон салгыы баран иһиэххэйин. Бу кэлэр сылга эн өссө туох-туох былааннардааххыный? Атын билигин былааным диэн кузнябар үчүгэй баарабын. Билигин тугу алюминийтан, ити алтантан ону маны кута дьарыктана сылдьабын. Эн табыллар ини. Сөп. Бу хаартыскаҕа түһэриигэр саамай сөбүлээн табыллыбыт хаартыскам диэн баар дуо эйиэхэ? Оо, билбэтим ээ. Һуу хаамай хааска диэн тоҕорон төбөт эмискэ кэлбэт. Уонна бу бүтэһик ханна хаартыскаҕа түһэрэ бараһартын? Уонна бу хаартыскаҕа эн анаан соҕотоҕун бараҕын дуу, ол эбэтэр бултуу сылдьаҥҥын, ол еще баҕайы көстүө эбит диэн түһэрэҕин дуу или бултаһа бараҕын дуу анаан кэрэ көстүүнү? Онтон арааһынай буолар. Хороҕор диэн да таһыттан таххан түһүөхпүн Хороҕор була ити ийэбит балыксыт буолан кинини илдьэ таарыйа кини балыктыыр мин була онно онно манна сүүрэн хаалар хааска түһэрэ. Уһаан хаалбаккын да? Э уох уһаабыппыт. Оннук. Хайаларга ыттарбын сөбүлүүбүн үө сылдьан. Ньара диэки бара хаста да баран түһэрэ сырыттым. Ким Потапа Миисэ диэн табаарыһым фотограф уол баар Таатта баайаҕа уола. Кинилиин бара сылдьыбыппыт үрдээх үрдүк сылдьан кэлбиппит. Дьэ уопсайынан инник айылҕаҕа сылдьан үөрэппин билигин. Сөп. Уонна биһиги хас биирдии кэлбит ыалдьыттан ыйытар үгэс буолбут боппуруос баар буолар. Хайа туох сонун биэриигэ эн ханнык ыалдьыты көрүөн этэй? Биһиэхэ оттон интириэнэ дьон элбэх буоллахтара дии. Ырыалаах тойуктаах даҕаны, кэпсээннээх даҕаны. Бу биһи биир киэн туттар киһибит Тамара Егоровна баар дии. Кини аҕала манна сэһэргэстэххэ наһаа үчүгэй буолуо этэ интириэнэ туттар. Бу Өймөкөөн улууһун историятын, бу инстаграмҥа ыччаттары истиэхтэрэ этэ буоллаҕа дии. Бүтү үчүгэй кэпсээннээх. Тоҕо кэлбиргэ дьиттэр эрэ омуктар эрэ истиэхтээхтэр. Бэйэм мөҕөн истибэтим. Бэйэми билиэхпитин Оннук кини буола төһө да элбэх кини хоруйбут иннигэр ыччаттан барыта бары маннык түбэһэ түһэн аахпаттар. Ол гынан баран маннык кылгас да кэмҥэ үөмкэ оҕусу кэпсээтэҕинэ дии билиэннэ да наһаа үчүгэй буолуо этэ. Сөп. Уонна бу эйигин билигин көрө олорор дьоҥҥо уонна бу прямой эфир хайаан даҕаны сохраняйданыаҕа, хойутаан даҕаны көрүөххүтүн сөп, эн эмиэ бэйэҕин көрүөххүн сөп, интириэһиргээбит буоллаххына, баҕа санаан дьоҥҥор-сэргэҕэр, сүгүрүйээччилэргэр, хаартыскаҕын көрөөччүлэргэ, ырыаҕын таптааччыларга тугу баҕарар? Мин баҕа санаам диэн бу орто дойдуга кэлбит киһи биһиргэ махталынан, тапталынан сылдьыан баҕарабын. Туох да буоллун, хайдах да буоллун, хайда баарынан ылынан, өйдөөчүллүк киһи туох буолар. Эн бэйэҥ үчүгэй буоллаххына, тулаҕар үчүгэй дьон буолуохтара буоллар. Оннук барыта киһиттэн бэйэтиттэн саҕаланар. Онон өйдөөн эйэлээхтик, өйдөөх бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, инникини олохпутун айа-тута олорорбут наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Онно баҕар доруобай буолуохха, чэгиэн-чэбдик буолуохха. Чэ уонна нууччалыы этэргэ дылы финальнай ырыаҕын ыллыырга. Степан Дадаскынап тылларыгар Индигир хайалара диэн. Улуут модуннут утарылаһыы буолан бүтүн охсуннут дуйулуу турабыт Индигир, индигир хайалара, хайалара, Индигир, индигир хайалара, хайалара, Килэһэйэн килбэйэн, киэлигийэн өрүтэ күөрэйэн, өрөгөс күүтүрдөгүн, Индигир хайалара, хайалара, Индигир хайалара, хайалара, Хотугу сирийэ, дуолана сүдүтэ, кэрэтэн модуна, эһиги эбиккит, Индигир хайалара, хайалара, Индигир хайалара, хайалара, Индигир хайалара, хайалара. Махтал буоллун бүгүн өссө төгүл Өссө биирдэ махталбытын тиэрдэбит биһи ыҥырыыбытын ылынаҥҥын кэлбиккэр. Ол курдук күндү доҕоттор, хайа туох сонун Инстаграм нөҥүө прямой эфирга аан маҥнайгы. Өссө биир этэрбин умнубуппун, Өймөкөөн бөһүөлэгэр интернет ситимигэр аан бастакытын Өймөкөөн тухары бастакы прямой эфир буолла. Онон ол прямой эфир бастакы ыалдьыта буолла Сэмэн Сиипсэп. Өссө төгүл барҕа махтал буолуохтун. Эйиэхэ эмиэ махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, өссө даҕаны биһиги көрсүөхпүт турдаҕа. Подпискаланын, кими көрүөххүтүн баҕарбыккытын, баҕа санааҕытын, туох тиийбэтин дирекка суруйуоххутун сөп. Онтон биһиги прямой эфирбыт бүтэр кэмэ номнуо тиийэн кэллэ. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал буолуохтун. Кэлэр да өттүгэр кэнчээригит кэккэлэһэ турдун. Аныгы да өттүгэр арыы чэчир анньылла турдун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.